Bakat muah. Nggih. Pas luung saja pules ya. Marejang suba pules. Yén marasa lantas sing diulian. Makané nak dini di Padukuhan Tegal Wangi. Apa nyén alih, apa nyén dawé. Wiréh makejang ada dini. Sangkal idup sing kekuangan apa. Kadi rasa uber aku tekén dedalané dini. Tapi duwi lantas ada di tengah. Sing. Majalan kéné déwék di pageh ané patis tapluk tekén paku. Gedeg basang jemak, datang luput, dadi luput. Itu nyenak betul. Makan enak, tidur nyenyak. Sing né ané ciri anak sukses. Sira niki dedané sané dot sukses, kunciné kakabeh. Makan enak, tidur nyenyak. Yén suba kalih nika nyidang raga nepukin, tunggu idup. Juala, para tiang ngraos kéto dong kayak pulas kéné. Ambil lah sebagai yang penting duit dari orang. Yén timbang lantas buka idup anaké di kuta, joh saja melén nggih. Contohné pun, busan tiang majalan naik ke Tengger. Bedak tiang di jalan, meli tiang yéh di situ. Kedini ngencah tiang mayah duang tali. Cuma ngencah mayah di duang tali. Ya maju keluar mayah gitu. Itu melén. Jadi désa mah makejang gratis. Gratis. Kéwala kembali lantas tekén padéwékan endi. Yén nyak lantas ngugu buka munyin bapa dini di padukuhan. Yén lima lantas matetangga mah. Kéngkén patut raga cinta kapining alam. Nyak raga ngresahang madan alam. Sinah suba bakal luung ané bakal tepuk idupé. Tuh, di pangawinan. Sira ja iriki sané nyak cinta kapining alam. Nyak ngresahang madan alam. Sinah suba bakal luung tepuk idupé. Lén tekén anaké ané setata ngrusak madan alam. Sinah suba bakal nepuk idup ané sesara. Setuju? Yo. Oh, niki sami berarti cinta dengan alam nih. Cinta sama alam. Oke, sekarang gong kita nih. Dengan ini cinta aja alam tuh sih. Luar biasa. Tepuk tangan cinta dengan alam. Lén sebeng anak cinta dengan alam, lén tanding. Awak niki sané cewek-cewek, takut jomblo niki dulu cinta alam. Sareng alam kan dipun cinta, tapi malih sareng pasang. Ini lho, inilah nyamuk. Dia masuk golongan hijau ini nih. Cinta alam, bukan salah. Nyir! Nyir! Duh, hijau kadén. Nyir! Cek betul dong, kan? Iya. Malu ci bangun beci nengkit. Bang, cang nyangro ida dané né malu cek betul dong, kan, di bumi. Inggih, dané sareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sapunapi gatra? Nggih. Pokokné cek salam aro. Dadi buat becik pasang ulang. Apa masalah ci jak cang? Iya. Pasang muncul lantasan ci. Sing ci ngrasa ké boleh iban ci, ya. Apa pelacai? Iya. Ci ngorang cang. perusak alam kéto. Bener. Ten kénten nggih. Perusak alam niki. Cara cang bangun tengai perusak alam. Bener. Men cara cié cinta alam. Cinta alam. Nah, tawang cang ci cinta alam. To ci ngubuh céléng dasa. Kemudian kotoranné ka tukadé aba ci. Yuk, begitu, Bang. Bener gak enak sepiténg main. Ka tukad, ah, betul dah ci cinta alam. Ih, sorry ya. Yang penting kita lurah ya. Cang orang ibadah cinta akan alam, semangat cang pengeluaran alam, campur cang di pelemahné. Semang cang beburoné amak. Jadi pan kéto kan, pemerintah sudah memberikan aturan. Dan kotoran sampah iraga harus prihatin jadi harus memperhatikan sampah. Organik, anorganik, residu udah perlu. Dong harus akan cinta alam. Ci bungut kan ci cinta alam. Eksekusi ci. Dia kan ramé. Cik deh ya, Cang. Iya. Tulis tebeng cangé. Sing mau tebeng nak pedih nih. Oh, sekan pedih. Iya, bukan dia ngomong pedih. Sing dadi pedih-pedih. Sing dadi magedagan basang. Cara jani apa untung nih gedeg basang. Nak suba mungguh ring sastra, ya. Wéh, patih ci kelakar tu sing ngramang sastra. Dan ci macam-macam. Kéngkén. Sastra cang dingeh malu. Men. Luwih ikangwang mamawa kasana kroda sangke kinawa sakana kroda. Wayah to. Yo, ya mirip nyamuk kesisip nih ya. Apa ya? Selo kepuh mirip pesopan. Dingeh ati kenapa sih? Artinya apa? Yén ada nak pedih, nyidang naonang gedeg basané luwih kén jelema sakti, luwih kén jelema sugih. Angkana ci da ngaba basang gedeg. Cang memang resep ci. Yén ba basang gedeg, umumné pasti basang panas. Jelas. Yén cara cang, ci sing basang ci panas. Kenapa? Nas ci panas. Ih, ada ya unduk nas. Itu boleh basang gedeg maru-maru mai aku nih. Nas ané panas. Angkala pang tis nasiné. Nasi momang. Nas koné mang. Nah. Cing lah sastra. Aku lah. Cing lah sastra lah. Wédé sastra ciné. Wuwus nia durlaba ikang saguna ring kaya wakmana. Ya, wayah, cing hasil. Kemudian bergaul yang ade aja. Apa artinya tuh? Hah? Apa artinya? Ané paling baot lantas raga mutaka sing ada né madang lén sagunané. Saguna. Nah, tiap di pembina di bari laksana lantas abang ini. Oh, satuané masih. Oh. Oke, ini dua ternyata dia. Mangkana juga. Yanana, wang ngalaraken disting luh nerang dan. Adi sing ngundang ini. Drama gong nih. Kan itu Calonarang. Cang cecah milu. Itu inget drama. Inget cang mau balik Calonarang isi gitu. Ba ci mlajah sastra tengo-tengo. Yén mlajah sastra tuktung lah pang pakat, nah, yén tengo-tengo do ngaji duweg. Gitu. Jeneng ciné kan bagus, otak ci mono. Do cing walek. Ingat. Jadi, ah. Oh. Masih tidak, ah. Itu ada ramé bisa tuh nyala, nyala raga mau iya kan. Benar. Bukan berambang sastra, berambang genep, Bang. Jadi, dia jadi ini. Paling menang. Hibur sih. Hibur? Hah? Apa hibur kéné di alas, eh? Yé, liu ada hibur nih. Contohné? Anggon ja basa lé anggon. Basa. Dah. Kuping di samping. Men. Basa. Oh, bahasa. Ah. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Oh, bahasa Bali kéweh. Iya. Wéh, zaman jani nak sing ada mlajah bahasa Bali apa kowe ni liu mau misiang apa? Bisa sing mlajah bahasa Bali dari ani, eh. Terus bisa yang coba ada niat, pasti bisa. Kéweh. Ini orang kéweh. Bicara cing kan? Di jalan cang alo. Alo? Alo. Contoh alo né kéngkén? Melajah bahasa Bali. Melajah bahasa Bali. Bahasa Indonesia lantas translate apa ke bahasa Bali? Bahasa Indonesia translate ke bahasa Bali. Nah. Bahaya tuh. Ih, tadi gitu? Iya. Jadi bahasa Indonesia apa ke bahasa Bali? Contoh. Oké. Komentator sepak bola. Bahasa Indonesia. Hah? Tim kesebelasan Bali United melawan tim kesebelasan Persija. Apa ke bahasa Bali? Bahasa Bali. Seka penyolasan Bali United matanding yuda kelawan seka penyolasan Persija. Tim kesebelasan. Silih sinunggil seka penyolasan Bali United kaselimput cokoripun raris rauh balian. Isi balian ke sepak bola. Tim kesehatan tuh balian adané. Apa sih nawang ci? Hakim garis. Mon. Dalam bahasa Bali, saya buet. Tiga saya buet, buet, ci. Hakim saya, garis buet. Saya buet adané. Kotak penalti, kotak penalti. Wewidangan Karang Tengah. Wéh. Cek penyakit latik begitu. Karang Tengah kéné ngerbelakon itu bahasa Tengah. Ci cek ngaé. Saja. Ning bahasa Bali. Ci ané kéweh, ané ngartiang to mah. Bocah belih no, belih. Cara ciné benar né kéngkén. Jadi, jalan, bahasa Cimpotan ada orang membaca. Cek Cimpotan? Oh. Mun sing bisa. Yé, urin ya. Kéngkén terus ngapain ada belajar? Ah. Yén cek Cimpotan. Cek Cimpotan? Pasti misi ceciren di makané apa gitu. Oh, yén cek Cimpotan cecirené apa ké? Nah. Contoh cang bang né. Apa ké? Apa ké? Jangan lu né. Ah, ci apa ké itu? Apa ké? Itu cirinya tuh. Apa ké? Ah, iya, gua mesti cari apa ké? Cek Cimpotan. Cek Cimpotan. Hah? Apa ké? Apa ké? Apa ké? Ané lantang. Ontal. Ontal. Ci, demo jorok ciné. Ih, jorok orang. Né ramé né dadané ci ngontang temen. Jorok. Sing ada jorok nang bedik. Men cara ci apa tuh? Tak cenana. Hah? Ané lantang. Ané lantang. Ontal. Ontal, ontal. Males. Gedé lantang. Males gua. Nanya, nanya. Men demen aja nak lolo tak apa? Iya, jadi luas udah mau mancing. Oh? Malah tak sampai. Iya. Gua pengen beli teman ini. Teman kurang. Bisa. Ini teman nak lo. Bisa. Nah, nah. Cang bisa apa cek Cimpotan? Oh, nah, pesuang mungkin ada. Cecirené apa ké? Apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné di Balé Dangin, petengné di Balé Delod? Ini, ini kan apa ké? Apa ké semengné di Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod? Kali apa ini kisih tuh? Apa mah kisih? Lu tuh bilang di Balé Daja, Balé Dangin, Balé Delod. Jawab. Cek Cimpotan cangé, apa ké semengné Balé Daja, tengahné Balé Dangin, petengné Balé Delod? Jawabanné? Sandal. Ih, dadong nang malu nah. Gua aja dadong, lu. Eh, dadong mancang cek Cimpotan. Gitu. Karena ini jadi kan masalahnya kan rumah sandal hijau. Ya hijau, ya kejang tuh. Eh, sandal kan kena cang hijaunya mejang. Tuh, udah cang udah ngurus muni udah dane udah kan ulu-ulu cing. Mun sae cang ceciren apa? Eh, bang sing le ati dia anak ikan. Awang. Iya. Wah, jadi siapa ké? Kulo tuh nak itia naun kelor benar. Menci murang kita asal apa ké cek Cimpotan. Bodoh, apa ké? Kéwala, raos cek Cimpotan tuh. Iya. Nung talit awang. Oh, mau banding? Oh. Ya, contoh, cang bang nih, contoh. Contoh nih. Oh. Apa ké? Apa ké? Bongkol sama dhuwur. Muncuk di peteng. Oh, mau banding. Tidak ada bongkol dhuwur. Adané raos nung kalik. Oh, banding tuh. Heeh. Men cara ci apa jawabannya? Jenggot. Ada bisa jenggot. Bongkolnya di jauh. Ini. Berdua aja, Pak. Oh. Muncuk nih. Peteng. Eh. Ya, ini udah kan awang. Oh, karena pas lagi muruk udah sing ada. Itu kan totang. Gitu, nyeluk. Betul, ada cek Cimpotan. Nah, ngerti, Cang. Gua ngerti, Cang. Jani kéné nak kéngkén. Pang lebih ngebit dék. Magending ya. Oh, magending. Ah, luung, luung. Magending, yén gending kan liu genrené. Ada rock malu. Suud rock beat, suud beat reggae, closing blues. Eh, tapi né kéngkén sing ketus itu kan itu. Genre lagu apa kan, Ci? Apa mah yang bikin blues? Beat, beat, rock. Rock malu. Pakai beat, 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 beat. Reggae, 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 closing blues. Yolah gitu. Bang, lu jangan lupa kali semangnya jangan ajak lupa jaro-jaro. Lagu-lagu né kéné, ada yang lagu tuh misi koreo né. Oke, coba. Ah, kéné lima né. Magending bukan bakti né. Magending. Ini jangan. Ini, oh, satu, dua, tiga. Beli sing ngidang sira. Eh, iya, cang orang pakai kéné-kéné. Menulung beli cang. Kado né viral ya né. Oh, itu gitu kan ini anu bahasa cang. Nah, lagu lerang. Ah. Lagu reggae-nya. Oh, reggae. Reggae né ling Sanur tuh. Oh, Pak Agung. Agung Joni. Pak Agung Joni né kéné nah. Barang-barang dong, dong enamnya nah. Dong patuh né. Lo ingat lo dugasé pidan. Mabalih bulan ngajak beli di pesisi Sanur. Garang legu iraga pedaduan. Ini gitu sih. Belum mau nyintakin. Lo ingat lo di bongkol pandané. Lo dadi janger, beli ditu dadi kecak. Galang jani. Kéto maplalianan, tugas iraga nu cenik. Liang atiné girang, maplalianan ngajak Wayan Nyoman Ketut. Ketut, Batu akik, kéké batu akik, jamané jani koné batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné kerén lo, sing koné gaul lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Beli liu ngelah koleksi. Jaba, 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 yang penting kencang. Jaba, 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 yang penting kencang. Sing ngitung mani kal masuk tugas kampus liu numpuk apa tumpuk, tumpuk ati cara bukit. Yén tolih bukité uling jok. Mula kedas alus putih langsing lanjar pemuluné. Itu bayu bengong kan? Apa ada tepuk tangan benyah lagu dia. Sejak kapan Joni Agung lilik motor? Eh, sorry, sorry. Jangan ulian ningeh lagu tengo-tengo, nek sang lali ke peken, dia bilang, "Sepan, dia ningeh bukan sih ke tukang kaset." Oh, di peken sih ningeh lagu. Tengo kita kali libur. Muntul wong bening sang benyah benci. Eh, lu kéné. Kowe rasa pasti nggak ada ngai. Engkén. Makan pecahnya mungkin ada. Bener, aku nak lagu das masih. Lah, kata kamu mati sudah. Oh, jadi aku ini. Sudah kau nih, kau jadi mancing ini. Eh, eh, ke sekarang. Eh. Ini kenapa? Ini belum. Coba lakon sama dia. Ngajah sing jadi sekolah kén tongos. Iraga ada di padukuhan. Né jani alam ajak melajah. Ada ya entik-entikan, ada bukuin beburon, nu di sana gula jani. Ah, enték-entékan ajak beburon, né ajak melajah. Beburon ada macan, né ajak melajah, sing salah macan. Tuh, pecah ngerti, ada yang mau bangun, sekarang apa ini? Yang orang ini usiran itu, yang sudah kedat, mau kesekan, yang ini, kejujuk, jadi di melajah, tapi ini ngalam ini, ada sarwa beburon. Itu ada yang bojog. Tuh, ini bojog tuh. Tuh. Ini nyambung, nyambung. Sini lagi bojog. Dan tadi tuh ngomong joh deh, kok. Oh. Tuh, udah bojog kan gitu. Sing tadi gitu. Ini nyambung ada buku sarwa beburon, ngidang ya mau kecos kali amah-amahan. Ya wéh lah beli pramana. Iraga ngelah beli pramana pang ngidang lebih kadéng tuh. Sangkala umur hidup sastra. Tapi kakining séwaka gunung. Artiné, Dé? Tapi lan jani raga mau sastra. Séwaka to ané madan lima pengetahuan. Guna pang iraga ngelah perlindungan. Puja to ané madan pemesian. Disubané raga ngelah ané madan perlindungan, pang sida raga ngelah ané madan. Coba ngerti, Ci. Nah, kira-kira ngelah rasa keguna. Oh. Kéwala pang utama. Nah. Iki jalan pang utama. Iki carane. Nah, aku ngangkutang sih gitu. Nih, kan bener. Nih, tegar pakai lagi. Di pendengar jani né téh. Merasa ngayu bangga lebih yang dulu jani. Doni ngadene lantas bareng-bareng ajak beli ini ada makan. Kupa kira kesayangan tadi mémé. Mapan raga ada di gunung ini, lan pada-pada melajah. Di supaya raga ngelah perlindungan, pang sida yang wales, pitresnané raga. Tapi kalau males, ya kalau mesti males, pitresnané raga. Kamu itu mapan ada utang ada madan. Sini-sini kita ada utang, tapi di sini. Hah? Bener. Kira utang triliun. Mayah utang. Oh. Dealer. Saya mana ada kain deh, deh. Tadi jangan dealer lah, gue. Mayah utang dong. Triliun saya kenal yen man Reno, mah. Eh, man Reno itu bisa kau dari rumah. Lu kan ada pujaan lah, deh. Oh, lah, boleh beli utang, lah, tapi dari sana itu lupa. Sing ngidang benar keberano lan jadi kudiané raga malaksana. Apa di bumi ini tentang wong swasta ayu. Sing ada di bumi ini manusia di tanah. Nah, salah sing. Jadi gini nih, janjian tiangé di bumi ingetang. Ah, mapan dina jani raga lakar luas. Benar. Luas mancing nih. Ya. Iya. Inget kan aku nih jani, kéngkén beli. Piranti ané kalanggon di mancing semua juga. Piranti apa nih? Nih, balas, tungki, panah, eh. Itu kejang ini. Iya. Aduh, saja nak jangan nih kamu bilang. Pangeran pesengan tengai, saya main Cimoyong ini. Udah gede. Itu. Bukan segitu. Ada sama-sama. Lu nggak sekali kalau jadi bukti sana. Yo, bukan ngerebut, ngapain betul? Tuh, gini, nggak ada ngeresik sekali. Ulung kan, ulung kan, kita ulung kan jemah. Yang mesti pada cange, pegawai cang ewa, apa duduk nih? Ulung kan, apa? Weh, ini tuh. Ini tawang ada di wasong, ini mangku balok. Di sini wasong nih. Iya, bang, ada caplok, bang, ada caplok, be. Bébék ini caplok di punya. Mana kawan? Cici, ngapa, cang, ngapa, kawan, pengen. Bro, dia sangat dungki. Isi sangat dungki, Bin. Nén malu tulungé, cang, né susut, no. Ngabok kéné kan, beli sing bisa, tuh. Ané di belakang sing bisa masang, sang. Nih. Nih, gitu laku, nih, Nén. Nih, nih, Tampil nénér, pedagang ada ya. Adi kéné, apa dané ké Lengkong ya kéné? Aduh, dong aman kéné, ya, umpan itu. Sing jebeng ama kacang, bisa cang yang nyok deh. Otomatis seduh adané. Kencang sama dong nih. Sing nyepi alih, Wang. Padahal sing mana? Nih, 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 Pak. Bénya man bé. Hah? Para lamo. Udah di dia aja lama. Sing tadi orang ama ngaceng tuh naik. Benar. Ada anu sing bédé. Apa? Klek-klek. Eh, begitu. Beli bengar. Hah? Di Subana lantas yang beli siapa man bé? Hah? Mana yang di Pondok yang beli miyonan? Miyon tuh lagi raja, Ji. Beli, sing ini sing gitu, pang sing ganteng aja sing itu. Ganteng kira apa majalan. Suba siang gua jam majalan. Jalan, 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 jalan. Boleh beli? Sing beli ini. Hah? Ini beli ini. Sing beli ini ada aku beli. Apa ada aku? Ini ada madan kelapa nih. Kelapa nih. Sing cenik kena tukar. Oh, cenik kena tukar. Oh, ini madan kelapa. Ya cenik kena tukar got ada nih. Eh, got tuh bisa ada beli ini, ah? Oh, bisa dong. Hah? Ya, kan jago nih gitu. Jadi kini sekarang, hah? Kéngkén cara anak gue pangkat jadi ditu. Memang kecok aluh nih. Kecok selalu beli itu. Iya, cang juara lompat tinggi. Juara satu. Ini sing lompat tinggi. Ini lompat jauh. Lompat jauh nih. Kalau lompat jauh juara satu. Juara satu. Jak dua kan pesertanya. Oh, gitu. Ada bisa belok. Nah, juara satu. Nah, ada yang juara tiga nih. Dia pakai belum. Aluh, aluh. Eh, nah. Awaknya ingat aluh kan coba sama kita. Ini pikir biasa beli dong. Eh, kalau jadi punya merangkis, eh. Punya merangkis. Anjing, eh. Jadi, antos yang beli. Ah, eh, ini betul, eh. Banyak beli, betul, yang beli, nah. Kalian, kalian, kalian beli, nah. Kalian beli, nah. Ah, ada yang bisa. Boleh, boleh sebang lagi sebuah dong. Yang lulu itu adanya pengempel. Udah ya mau kecok dong. Lulu ancok-ancok. Nah, sampai ci nyelekak itu kadang penyu ya sih. Oh, ya kalau penyu. Oh, kadang pekelem gitu. Hei, hei, coba, coba, coba. Wih, oh, tidak nih, jujur nih. Orang bilang tangan. Wah, iya, nah, ini kecok nih, Bang, ini, ya. Bang, Bang, sopo jadi kecok ini. Nah, antos, ah. Itu cara oléng, kata. Eh, oléng apa? Ini cara dolong. Ya, oléng. Apa oléng? Ini jenawang. Kan? Ini maskot Flora Kota Denpasar, lah. Bulung tengek. Dan bulung tengek nak bongnya lantang. Ini dewasa ngubah itu. Kan baong, ci, baong, ning sing, ci. Eh, yang anak suci kan yang ada baong. Anak suci kan? Oh, ini jaru-jaru dari Cina, mah, jangan baong. Baru. Eh, mana punya memerlukan? Sing gitu. Oh, jadi gini beli, kapan suba ngidang entas ada madan buka. Jadi lah, jalan berjalan. Jalan, jalan, oh. Jalan dulu. Oh. Apa nama jemuran yén, eh? Oh, saya boleh beli, ya, grogyo, apa namanya? Apa? Ya, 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 grogyo. Wong hidup di desa. Modern, tengah apa-apa, grogyo. Kenapa dari ya, grogyo, dia grogyo, kenapa ada? Dong, ada waterfall. Apa namanya? Waterfall. Water itu? Air. Fall? Terjun. Waterfall, air terjun. Oh, bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Water. Iya. Iya. Terjun, fall. Waterfall, air terjun. Nah, kéné apa adané? Nyembuh gabah to ada di terpal. Betul, Lén, to, terpal, Lén, to. Ini waterfall to air terjun. Oh, ini air terjun, waterfall. Waterfall. Yén air tukad. Waterpas. Ya. Ya. Ya, tuh. Ya. Water, yé. Pas. Tukad. Hah? Pas. Pas, ya. Dong, aja tuh, pas. Pas, ya. Pas, tuh. Gitu. Ini yang apa dah, Bang, ya, Bin? Yén air dingin. Air dingin cool water. Cool water. Cool water. Oh, yén air dingin cool water. Cool water. Yén dingin-dingin cool, cool. Yang di Banjar, cool, cool. Dingin cool. Yén dingin-dingin cool, cool. Wih, aku puas beli. Eh, itu tadi gitu nak picon tuh. Picon. Itu apa bongkar nih? Gampang. Nah, gini nak beli. Iya. Kalau pasti mesti tengah jadi makejang ada je video apa sih? Waterfall. Waterfall itu jadi ini dua itu tongosé. Pada kertas satu udang makejang. Itu kalian apa tongos ini? Kalau sih tadi barang-barang busuk itu mencar apa jadi di subané. Itu banyak pancingané. Saling mulungin. Nah, kalau kan pakai makan enak pasti selo. Matamus. Ilmu kita kejar. Jadi nanti gedé, ya apes ya. Oke, jalan, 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 jalan. Cang di, eh, sini, sini, dah. Sini. Ah, yang ini. Umpan, umpan, londén, ngedong si Bujung. Wah, pasang umpan. Oh, cang kok alon itu mau pasang umpan sih lambat. Durasi ke jam 11 ini. Oke, dia lambat. Si pasang kéné malah dulu penontonnya. Nih, nih. Nih, vegetarian kacang mama. Eh, Bang Sekan ngamen be cek dulu nah. Enggak, cang cek umpan. Ngamen be. Jangan, jaga, jaga, beli. Hah? Nah, sambil ngoyong ini. Ulangan dong, aku mau timpal, gak kenal ya. Nah. Nah. Bener semua. Oke. Eh, beli, beli. Kasih dia penabuh jaket. Ada paket di band ini. Weh, si Ujang di karpet. Eh, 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 lu beli lengah saja beli. Ujang di karpet, Ujang di itu nak mancing. Bukan ya, ya, Bli? Otak aja semangat. Namanya itu Bang Lagu, kamu beli. Ini nanya orang beli. Bene teko beli ning alih penuh. Masih pakai kayu. Aduh, aduh. Eh, man, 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 man. Iya. Woi. Ini adalah ciri tidak mencintai alam. Termasuk golongan perusak alam. Oh. Ya, termasuk kamu membawa tadi. Sungguh teganya dirimu. Teganya, teganya, teganya. Cek, dadi adi ya semeton dia kéné. Masih ngomongin tidak makejang. Mengurangi ragané madan sampah plastik. Oh, yén nyak jani gumi nanggang, Ujang rasa jani né. Yang mau ditemen, yur, gua ada sini kéné. Eh, dulu, dulu, ya. Eh, dulu, dulu. Ada, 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 ada. Jangan malu. Jangan malu. Kalau pikir ning lalu dah gaul nih. Eh, ya, ya, patuh aja baju nih. Hah? Ini ragu. Bisa udah manyet, anjir, udah banjir. Siapa punya ukuran 36 ya? Oh, ya, ini warnanya pasti nak bajang lah nih. Dikit cangkem keluar malu lah. Pasti nak bajang nih lah. Ada unduk, ada unduk. Kurang udang lah. Ya, pakai sini nih. Yang sing cocok udah bang di sini. Sini unduk. Ini apa nih? Hah? Duh, dia melukat. Langsung kasih dong di mangga beda. Udah. Sing dadi melecehkan seorang, ini punya wanita ini. Ya. Sing dadi melecehkan wanita. Bén mainnya mémé Bang Juma. Ada cinta ibu nih. Cinta ibu. Yang gini untuk yang, nah, di sini B, harus bantuk aja di bawah kita ini. Ini jalannya deh. Jadi mulai di Indonesia dulu. Oh, kan kisah dia mulai dong. Sama kisah ini sing mana? Oh, di dulu kan liu. Itu kan seru gitu. Jadi apa sih namanya? Pancing itu kan gimana gitu. Sing nyenyak perjalanannya pancing. Oh, no, pancing. Ada nama door prize kan? Ya, man, dia door prize tuh. Siap dia tuh. Menginap satu hari satu malam. Ijo. Prajapati. Prajapati. Mana milu? Nah, dia mau apa aja, Ken? Nah, jadi gini, Bli.